Sudah, ini mah keluar beres be nih. Gua kira bukan setan gusuran. Pas lu ngomong setan gusuran, bisa jingkrak kan gua tadi. Terus gimana nih Bang kalau kayak gini? Kita harus cari caranya nih, mengusir dia gimana nih? Iya, gua tahu, Mang. Tanya Mbak Google aja. Mbak Google. Emang yakin lu Mbak Google bisa? Bisa, Mang. Mang, tadi gue balik lagi, gue mau cari tahu yang lempar kucing gue siapa. Terus Udah begitu ada suara, Mang. Suara? Iya, ada suara. Yang pertama suara Mustang. Yang kedua serem banget, Mang. Ya Allah, aduh. Jol, Jol, lu tenang aja, Jol. Ini gua mau nanya dulu nih sama Mbak Google. Hah? Mbak Google? Iya, Jol, Mbak Google. Lu serius itu Mbak Google bisa ngusir begituan? Serius, soalnya kemarin di rumah gua banyak tikus nih. Gua tanya sama Google, tikus cabut semua. Waduh, kebetulan banget itu mah. Di rumah gua dan rumah di luar, buset, tikus banyak banget. Udah lo, buset jadi bahas tikus. Ini mau ngusir setan, ngusir tikus lo ah. Yalah, udah tanya-tanya tuh. Iya, gua tanya. Brengsek itu pada. Bren. Ini Bang Jol, gua tanya nih, dengerin nih. Oke Mbak Google, saya ingin bertanya. Iya, silakan tanya apa Mas Ganteng. Waduh, Tuh kan, Megi. Suka bener emang nih Google kalau ngomong ya. Emang orang ganteng susah sih. Gitu dibilang ganteng. Udah buruan tanya itu bagaimana, deh lu. Iya, gua tanya nih. Oke Mbak Google, gimana caranya usir setan di kampung kita? Caranya mudah. Kamu tinggal siapkan sesajen dan kembang 7 rupa dan kamu datangi tempat di mana terakhir kali kalian bermain. Makanya jadi anak muda harus permisi. Ngerti kan, goblok? Wah, Mang, pohon ini Google, Mang. Kita kan Waduh. goblok. Brengsek ini Google. Gua dikatain blow on. Mari. Mari, Mang. Mang, wah, siapa? Injak. Kakak, anak Kok muda ketawain, Mang? goblok dasar. Wah, brengsek nyampe. Mang Jol, jangan. Ya, rusak HP gua. Mang, mau mana sih ini? Ah, lu Mang, ini kan HP gua bukan Google. Ah, kayaknya udah. Lagian nih HP ngeselin bener, gua dikatain goblok. Ah, yalah. Tahu ya, Mang ya? Lagi Google ngeledek emang ya? Maaf, Jam. Emang Google aja ngeledek, Jam, bener, Jam. Digalak amat. Terus gimana nih, Mang? Mau dipakai nggak saran Google gua? Dipakai dah tuh. Jangan kata Google ngeselin kan gua. Udah. Ya. Gua kata kayak udah buang. Udah nih. Gua beli nih. Kembangnya nih, mau 7 rupa. Tuh, udah ntar gua beliin. Udah gua mandi dulu ya. Paling bandar malam gua masih ada mari di cuma 7 rupa. Udah lah, gua beli dulu nih. Ini aja. Ya Allah, yang kalau Assalamualaikum. Mang. Mang. Cuma molor aja, Mang. Kayaknya mau molor. Mang. Aduh. Sial dakalan lu. Sorry, Mang, urus aja, Mang. Tak kalau sengaja. Oh, banyak lu kalau pada. Lu ngomong-ngomong sih lu. Ini Mang, gua dapat bunganya nih, Mang. Bunga. Oh. Nah, yaudah nih. Ini kan gua dapat bunga nih. Jadi kita kapan ini ngusir tanah? Yaudah, ini malam lu pada berani ora? Pada bisa ini ora? Ah, gua nggak berani ah. Si Ajam lu kalau berani, Bang. Kagak berani gua, Mang. Om begituan. Terus gimana ini? Gimana kalau misalnya besok sore? Besok sore? Heeh. Udah, ya sekarang aja nih. Kayaknya gimana resikonya? Kalau besok sore jam berapa ini pastiin dulu lu. Berapa ya? Nih, udah nih, lu hitungin tuh bunga berapa biji isinya. Jam. Pas ujung tuh bagus tuh bunga itu. Banyak lah, Mang, no. Nih gue hitungin nih. Dari mana lu? Metik, beli. 1, 2, 3, 4, 5. Mau jauh mana lu? Jauh mana lu? Aduh, serem amat, katanya sejauh kosong ya. Aduh, bagaimana ini? Ikutin yuk. Hah? Ikutin. Lu bener sejauh apa orang, ah? Iya, lu jauh lah, no. Ikutin yuk. Gua mau jangan kenapa doang. Ayo, ikutin yuk. Kamu sejauh mana, Mang? Astagfirullahaladzim. Wir, lu ngapain lu dalam rukus? Wir. Wir, lu mau ngapain Wir dalam rukus? Ayo Wir pulang Wir. Wir, ayo Wir pulang Wir. Lu ngapain dalam rukus? Ya. Ma. Bang, kabur, Bang. Kuntilanak. Kenapa ya kalau kuntilanak baik? Lah kan ini sejauh bukan kuntilanak. Makanya adem ya. Aduh. Kuntilanak lagi. Bocah, tungguin gua apa? Aduh. Bangun, bangun. Bangun, bangun. Udah dakalan lu, gua tinggalin lu. Bangun setan, ayo pergi. Ayo. Itu sebentar kuntilanak maunya apa sih, Mang? Udah lu pergi diem dulu. Ini gimana, Mang Jul? Gua takut. Lu diem dulu, jangan bisik lu. Mang, Jam. Lu dengar suara orang mau Jam? Mau pulang. Lu pada lu. Jangan lu ketinggalan. Aduh. Gua nggak rumah dulu Jam ya. Ya udah Jul, gua ambil jimat dulu ya bentar. Ya udah sih bunda, mungkin jangan lama Jam. Sebentar Jam lama amat Jam. Jam, ini bawa apaan Jam? Ini jimat Jul. Itu bagaimana itu? Bentar Jul, gua baca-baca dulu Jul. Udah Jul, tidur Jul. Tidur ya, tidur ya. Untuk seluruh personel grup diharap merapat ke rumah saya untuk mengusir setan yang tadi malam. Dan buat Ajam dan Benjol untuk segera membawa bunga 7 rupa yang dibeli semalam. Secepatnya kita harus bertindak supaya setan itu tidak meneror kita terus. Terima kasih. Mama apa ini? Secepatnya kita harus bertindak supaya setan itu tidak meneror kita terus. Terima kasih. Wah bener ini mah. Oke Mang, berangkat Mang. Si Mamang ngapain? Secepatnya kita harus bertindak supaya setan itu tidak meneror kita terus. Terima kasih. Oke Mang, berangkat Mang. Wah, ini bener nih bocah nih. Mamang. Berang-berang maling ketupat. Berangkat komandan. Oh ya, jimat gua lagi mana? Gua siapin. Buset, jimat gua serem banget ini. Setan gua jingkrak rumahnya ini berak-berak. Jangan lupa kemarin dulu. Yuk, berangkat. Ya. Tok di kepalanya. Ya! Berangkat, ayo langsung. Bang. Bang. Ini nih. Bang. Kalian berdua tutup mata. Anjing, lu iseng banget sih ngeplak-plak kepala gua. Gua lagi fokus. Siapa yang ngeplak lu? Cok. Tuh, udah gua bilang aja gue yang ngeplak. Malah ngeplak balik lagi lu. Apaan sih Jul? Aneh banget gue. Ya, tadi gua diem baik kan, sambil nutup mata. Buang mulu lu mah lu. No, lihat tangan gua di mana. Parah bener lu mah lu. Udah, jangan pada berdua berdua. Fokus, fokus, ayo. Brengsek lu, ngepak-ngepak kalau gobel lu. Ah, lu Sampai ngepak sih, Mang. Baru ngepak juga ah. Tahu gua kagak ngeplak kan, Mang. Siapa lagi kalau bukan berdua? Awas pe lu, kalau ngepak kalau gua lagi. Ya udah. Bukan gua juga. Fokus, fokus, bercanda baik. Buset deh. Gua ini ya. Mang, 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 Mang. Udah. Lu mau kemana lu? Udah. Apaan sih? Jam, jam, udah. Emang, emang. Buset deh. Ini bagaimana ini urusannya? Lain kali mah manggil orang pinter memang. Gua kagak sanggup ngeliatnya. Orang pinter. Iya, Pak Ustadz lah. Udah nih sekarang bagaimana urusannya nih? Ini sekarang mah kita nengokin si Jawir aja yuk. Jawir. Iya. Udah juga kita yuk ah. Udah yuk lah, cabut lah. Buset deh. Jawir nggak mau jadi bola ya? Waduh, Jawir gila itu mah. Serem amat sih mukanya ya. Wah, pulang beda. Lu ngapain pada? Wah, sama ini Jawir.